Concludiamo la esibizione di Viet Dao con un esercizio di difesa personale molto particolare.